Jangan sampai kita sibuk mempersiapkan urusan-urusan dunia, Pak Ibu. Iya. Sibukki passadia malam tahun baruta biasa. Iya. Satu bulan sebelum malam tahun baru, itelpon memang ni to punna iti. Halo. Engka ga taeng itimu di situ? Campur-campur teh. Engka ga itimu? Pira? 10. Oh. Sibukki passadia malam tahun baruta, Pak. Pura manenni telpon, Pak, elettongnge. Iya, paccaya-cayae. Bahkan elettonna malucca purani telpon, "Halo." Biasa kan ka malucca okko? Oh iya, aja na tapatama ko kampotta, bahaya. Iya. Malucca ko engka itu malucca tu. Iya. Jangan sampai kita sibuk mempersiapkan malam tahun baru, Bapak Ibu, tapi kita tidak pernah sibuk mempersiapkan malam pertama di alam kubur kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakkulingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusrikus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala ta'ala aidan fi ayatil ukhra, "Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Bapak Ibu sehat? Ibu? Ibu? Sehat-sehat bangki? Alhamdulillah. Sehat bangki, Pak? Oh, lo ya, Bapak. Bapak. Sehat-sehat bangki? Alhamdulillah. Namutaeng doi iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada buda itu doi na to malasa. Ambo itu tapile. Taeng doi tapi to sehat daripada buda doi na to malasa. Ambo itu tapile. Hah? Oh, sehat na buda doi? Taeng apa pilihanna? Iya, iya tu makanja Ustaz, makasih Ustaz, to sehat na buda to itu doi. Alhamdulillah. Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Sebelum saya lanjut, Pak Ibu, uwillau silukkurininawa madecetta tabihe kepada mabbaca si surah Al-Fatihah. Taniakengngi baca Fatihata lokko ri alena tomatoatta almarhum Abdurrahim. Mudah-mudahan insyaallah mamuare kasirelongenna engka yaddampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala, amin. Ipaloangi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala, amin. Ipancaji kiburu'na raudatun min riyadil jannah. Ila hazihin niyya, Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Amin. Oh iya. Iya, situ makana, situ makana. Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Tabe, mabbasa Ogi gaga atau bahasa Patinjo gaga atau bahasa Inggris gaga? Oh, campur nih. Oh iya, dicampur itu. Apa kata Rasulullah? Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa, kata Rasulullah, yang melangkahkan kakinya di satu tempat, tujuanna melo ilo maringkalinga nasihat agama, tujuanna melo ilo matta'ziah, tujuanna melo ilo mattuntu paddissengeng. Apa kata Rasulullah? "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka yakinlah, kata Rasulullah, Allah akan meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Iyana tudang-tudatta iya wennie mepa, Ibu e. Ibu. Ibu. Iyana tudang-tudatta iya wennie me, tabe takkaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Iyana tudatta iya wennie me, Pak e, kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Saking napojinna Puang Allah Ta'ala tudang-tudatta iya wennie me, naobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Kat! Malaika, engka tu atakku okko Bittoengnge. RT 2. Apa kata Allah, engkau turun saksikan, wahai malaikatku, Masya Allah. Malaikat turun menyaksikan duduk-duduk kita malam ini, Bunda. Tidak hanya menyaksikan, tapi berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa doa malaikat? Ya Allah, sininna atatta iyaro engkae okko bolana almarhum Abdurrahim, ya Allah. Iyaro engkae okko yawana tendae, Puang. Iyaro engkae okko yawana terase, Puang. Taddampengiwi sininna dosa-dosana, ya Allah. Iyaro salewang tendae, Puang. Oh, alena to. Iya. Natuju maneng mokki, Pak, insyaallah. Semua yang hadir pada malam ini sudah didoakan oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, jangan Engkau biarkan hamba-Mu dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah. Iya. Aja nasalai onrong tudanganna, Puang, sebelum taddampengiwi sininna dosa-dosana. Alhamdulillah. Jadi njo pa tasalai kaderata, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Njo pa. Iya. Njo pa tasalai onrong tudangatta kaderata, Pak e. Pura yaddampengini sininna dosa-dosata ko Puang Allah Ta'ala. Inilah istimewanya hadir mendengarkan takziah, Pak. Inilah keutamaannya hadir mendengarkan ceramah agama. Nangka to silessureng selletta, Masya Allah. Naita si tendae tottong engka kadera yawanna, mattasia si. De'to kapang gaga ko Bittoeng makkoro di. So, iya, saliweng mi ko tu RT 3. Ada tu kata RT 3 ko? Oh. Iya, RT 4. Nangka toha tau, Masya Allah. Iyo, biya ko bainena. Eh, sayang. Tolo mattasia di bolana anu. Bolana Paraing, ais. Ikita mo, ais. Oloko. Mangape, ais. Lo bannaki, ai. Iya lemmi tu napakkoling-koling ustaz ko mattasia. Iya ko tania suruga neraka lemmi tu. Loko. Sanga mo tu benena, ai. Tolona ji. Nasa ikita mo salang mo ka ustaz e. Makkeda benena sipoji ko. Ustaz Besti te maccarama. Masya Allah. Iza katsurat dzunubukum fastaghfirullah. Iya ko engka maddibola ko ri watakkaleta, iya, maka segeralah beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lasa tu. Iya. Penyakit itu, Pak. Ketika kita tidak diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk hadir datang mendengarkan nasihat agama. Tapi, Pak, Ibu, ya. Ternyata kehadiranta malam ini itu karena hidayah dari Allah. Siare-are silessureng selletta okko RT 2. Iya. Iyalengngi adisingeng okko Puang Allah Ta'ala, tapi de iyalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Melo i kapang lo mattasia, tapi engka siappona najampangi. Iya. Ada orang yang diberikan kesempatan oleh Allah, tapi tidak diberikan kesehatan oleh Allah. Wedding jaji malasa, Pak, Ibu. Iya. Okkoi ga rumah sakit, yarega okkoi ko bolana. Alhamdulillah, idi iwennie we, Pak, Ibu e. Nalengngi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalengngi kesempatan Puang Allah Ta'ala, yang istimewa nalengngi hidayah Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Kanja toje saddi pellai. Tapattettani tu na kipas e, Pak, de tu gaga wita na sompro lokko te. Iya. Ya. Tapacenga-cenga moi. Ya, olokolo gamasi. Iya, iya, iya. Baik. Geser pi. Ya, ya. Ya. Ya, cocok ni. Cocok ni kanana. Jadi tabe, Pak, Ibu. Oh, Besti. Oh, Besti. Oh, melo mio bi Besti te. Tapi ada kamera di depan kita, Bunda. Insya Allah, iyana tasiata iwenniwi pengajian kita pada malam ini, insya Allah bisa disaksikan lewat YouTube. Jadi iya ko tuda-tudaki baja, meloki mitai gambarata, Bunda, makanya pakanjaki memang ni statta ko tu. Iya, kanjal. Tuda-tudaki baja, meloki mitai tu videona Ustaz Besti. Iya ko engka mo kotata, buka ketik Nukman Besti. Masya Allah. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Kamu ada mau kerja kotata? Oh, iya. Ketik Nukman Bes. Maccule Facebook i, jangan lupa ketik Nukman Bes. Buka Instagram, jangan lupa ketik Nukman Bes. Melo siki ma TikTok, TikTok Besti, jangan lupa ketik Nukman Besti. Semuanya Nukman Besti. Iya. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subreker Besti. Di? Ayo, Bu. Subreker tadi? Oh, sudah, alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, Pak. Kamu ngaji HP Android ta? Pak, biasa je itu HP-na bapak e nasanra ibu e. Iya kan pengalaman kayak, Pak. Iya. Iya, iya biasa moto makkoro, Pak. Iya, na pada-pada ki je korban tu, Pak. Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi apa kata Rasulullah? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama. Appalanna tuda-tudanna ummaku, kata Rasulullah, padai appalanna yakko massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Masya Allah. Opa. Opa. Puraki ga massempajang sunna 1000 rakaanna? Arua lagi rakaang Besti. Iya, siabbuki paccappui, he, micawe si, micawe si. Iya, dena naganna 20, terutama si Ramalang. Tanggal 28 Februari, motoni tanggal 1 Maret, 1 Ramadan. Iya, tapi Bunda, iyaro engkae kallana, tapi tawaja memang ni makkokkoe. Niga engka kallana? Ayo, Bu. Oh, Besti. Niga engka inreng puasana? Deto gaga? Deto gaga mengaku. Iye, tawaja ni makkokkoe, Bunda. Di, kada gammaki micawe pia iya puasangnge nappai waja, tabe he. Tau sega umuruta. Iya resengnge amatea, Bunda, tabe he. Kayak kue patobungnge, anak-anak biccu kasi e, anak pesantren. Ternyata melo mi kasi nala HP-na. Iya, tattunui kampusna, asramana, engkai HP-na laleng lari makkeda anggotana, "Aja na mulari, maloppo ni HP-na sedde, engka mona sekkorakku katenni." Masya Allah. Kalau sudah malakal maut datang ingin menjemput nyawa kita, ada-ada saja, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Sampai anak itu meninggal, Al-Quran dia peluk, Masya Allah. Iya. Jadi, iya riasengnge amate, Pak Ibu, de namakkita tomatoa pi. Iya. Iyarega malolo ga, iyarega anak-anak ga, pokoknya sedia manenni mate. Pak Ibu, siap gi mate? Siap maneng moki mate? Iya. Deto to mitau? Ya, apa yang mitau kai? Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, Pak Ibu, engka siddi wettu tuda-tudangi malakal maut. Tuda-tudangi Nabi Ayub alaihi salam. Takko engka maneng tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Nabi Ayub te. Makkedai Nabi Ayub, "Waalaikumsalam." Loi nabukka pintunna Nabi Ayub, ternyata yang hadir di depan pintunya itu adalah malaikat maut. Masya Allah. Salah satu nabi yang bersahabat dengan malakal maut, Bunda, adalah alena Nabi Ayub alaihissalam. Teman sahabat. "Ayub, aga kareba?" Makkedai Nabi Ayub, "Kareba madeceng." "Aga tosi kareba malakal maut?" "Naseng kareba madeceng mua." "Tudakki." Tudangi malakal maut. Cek, cek, cek. De namaitta tudanna malakal maut, makkedai malakal maut ke Nabi Ayub, "Ayub, meloka salaiwi bolamu. Ada tugas yang saya harus laksanakan, makkokkoe meloka salai bolamu." Apa kata Nabi Ayub? "Malakal maut." Jalan ceritana, ente. Iya. "Malakal maut." Iya, kado-kado moki. "Enjoko jolo musalai tu bolaku. Engka melo kuillau." Kata malakal maut, "Pol masiga, Ayub." Malakal maut. Aja na 100 essona. Aja tona na 40 essona. Aja tona na siminggu. Tellungesso sebelum melo tala nyawaku, tapuda laloka. Nah, ya. Apa sih seru kado-kado naro malakal maut. Sangi Ayub, insyaallah. Labani malakal maut. Beberapa puluh tahun kemudian, tuda-tuda si Nabi Ayub alaihi salam. "Assalamualaikum." Oh, mawia Nabi Ayub makkada pada je saddi ko samma-sammanna malakal maut yoloro. Loi nabukka pintunna, betul yang hadir adalah malaikat maut. Apa kata Nabi Ayub? "Jadi, malakal maut, tellungesso mani gau umuruku nasedde." Natambai ga Puang Allah Ta'ala nasedde. Jadi, makkokkoe Ayub e, meloka mala nyawamu. Masya Allah. Makkedai Nabi Ayub, "Ayub, lemmuna nyawamu. De'ga je pale napuraki sijanci. Wasa puraki sijanci." Apa sisa? Lemmuna nyawamu malakal maut. De'ga je pale napura kamu pura makkada 3 hari sebelum melo muala nyawaku, lo laloko kasi mai pudanga. Weh, Masya Allah. Melo no pale mala nyawaku na de mopa pudakka te. Apa kata malakal maut? "Ayo, ayo, ayo, ayo. Tudakki, tudakki, tudakki." Pada je wita ko emosi ko je itu. Iya. Tudangi Nabi Ayub, ipudanni okko malakal maut, tangkalingai besti. Tangkalingai, Pak. Apa kata malakal maut, "Ayub, loko gare cammingi ulummu, Ayub. Iyaro wettutta siruntu biasa makanja mopi bolonna biluamu. Makanja mopi bolonna capimu. Makanja mopi bolonna janggomu. Cammingi gare makkokkoe." Tabe, tabe, Puang. Iya. Tania ro idi kupakennai, Puang. Tania, kebetulan. Iya, kebetulan yang cerita. Iya? Iya, tabe, Puang. Iya, dero kuita, dero kuperhatikan lu tahun apa? Iya, akara putih mana nih, pale, tabe, tabe. Iya. Ayo. Wettutta siruntu biasa makanja mopi bolonna biluamu. Ite gare ulummu makkokkoe. Apa kata Ayub? Ai, mapute manenni je. Aga naseng malakal maut, siagani ettana mapute biluamu, Ayub? Naseng ai maittani. Apa kata malakal maut? Saudaraku, jangankan 3 hari yang engkau minta, tapi beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko, de'mi mujeppuiwi. Enjo mussengi. Opa. Opa. Ternyata ko maputeni janggoe, Pak. Puteni biluae. Tapi janggoe, Pak, tabe. Pattampana malakal maut. Tabe, tabe. Ayo, Bu. Apa sih mana biluae? Maputeni biluae, Bunda. Oh, namo pura tasumer. Nasanna pirangi, oh, ya, mo tu, masih gak kuat mate ko pirangi. Tabe, tabe, Bunda di. Iya, ko maputeni biluae, na de mopa to sadar, tabe, pae. Ternyata itu adalah sinyal yang dikirimkan oleh malakal maut. Maka, hei, micawe ni mate. Oh, Pak. Oh, Pak. Mapute ni biluae, Pak, na depa nangka talejjai Masjid Babussalam, Pak. Oh, tabe, Pak. Pakanjaki. Makkeda to panritae, iyanatu ata kaminang maborro, 60 taung, puteni bilua'na, puteni janggo'na, puteni cappina, na de mupa na massampaja, tapi iyanatu ata kaminang maborro monro okko lino. Oh iya, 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 ku kasi paringarangi. Iyaro tasiae patawe, tae, nala deceng, Pak. Iyaro tasiae tania tuntu to matewe, tania. Iya, iyatu tasiae. Iyatu to tasiae, to mattasiae untuk idi tau tuoe. Barang sarekkoammengngi engkaki siparingerrang. Iyana tujuanna tasiae. Terus untuk to matewe, Ustaz, semua kebaikan yang kita dapatkan malam ini, sininna appalang iruntu ayo wenniewe, automatically. Bahasa Inggris teh. Oh, automatically, Besti. Terus semua tulisan automatically? Secara otomatis. Diniatkan atau tidak, apalagi diniatkan malam ini, Masya Allah. Tattappa toi appalanna lokko ri alena almarhum Abdul Rahim tomatoatta. Alhamdulillah. Ilanjutkan jolo iye Nabi Ayub. Ayo, iyaro biasa wettutta siruntu makanja mopi gigi'na isimmu. Cammingi mi gare makkokkoe, magani isimmu. Asai. Cammo mi te. Apa tu rasana malakal maut? Ayo. Siagani ettana. Cammo tu isimmu. Nasemaittami. Oh, jangankan 3 hari yang engkau minta, wahai saudaraku, beberapa tahun yang lalu engka napole pudangngi, de'mi tajeppuiwi. Oh, Besti. Siponi gaisi. Puteni biluae, Bunda. Puteni biluae, Pak. Siponi sie. Wih. Duani pattampana malakal maut. De' mopa to sadar. Wih, masya Allah. Tabe, tabe, tabe. Ayo, iyaro biasa wettutta siruntu. Iya ko jokka ko di ko lari. Iya ko melo ko matinro mubuat bawang alemu biasa. Makkokkoe magani. Nasanga mo tu Ayu ai. Iya konjo mo tu na diuru i GPU ai. Masessa mo tu matinro tau e. Iya tadi melo dampa kadi jadi iya ro nappa ka magguru tu mata patinjo. Iya. Iya, apa sih sangat tercampur? Iya. Iyaro biasa Yu, iya ko melo ko matinro mubuat bawang alemu. Makkokkoe magani nasengai, iya ko de' na je na yuru iwi jagoso alewe. Na de' na di je ulle matinro iwi malakal maut. Apa kata malakal maut? Eh, pattampaku. Jadi ko mapeddi-peddi ni lakkae, Pak, Ibu. Ibu. Peddi ni lakkae. Pattampana malakal maut. Besti. Mega ni galasa tabolai, Bunda. Mega ni. Iye, jaga apa? Tajeng ni. Engka mana jawabanna, Besti? Masya Allah. Sure-sure malebbiku nania tomatoa malebbiku engka hadir. Jadi, ternyata selama ini sinyal yang dikirimkan oleh malakal maut, iya ko engkani tabolai, Pak, Ibu, maka mari kita mempersiapkan diri kita untuk menuju kematian. Sure-sure malebbiku nania tomatoa malebbiku engka hadir. Malam ini alena tomatoatta almarhum Abdurrahim. Oi, Masya Allah, ongkang-ongkang kaki di alam barzakh. Amin ya rabbal. Alena almarhum tomatoatta Abdurrahim tersenyum bahagia di alam kuburnya malam ini. Bahkan beliau panggil malaikat, "Malaikat, ini cahaya dari mana?" Makkeda malaikat, Keluargata, parahe napasipulungangngi tau, naillo doangangngi, nabacakangngi ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala, Masya Allah, nakiringangngi Al-Fatihah, naillo doangakki iye wenniewe. Itulah sehingga kata Allah, antarkan cahaya ke alam kuburnya alena atakku Abdurrahim. Alhamdulillah. Benneng yang kalinga alena, tomatoatta Abdurrahim malam ini, Pak Ibu. Wih, naubbi ni anakna. Ratna! Inde makina. Nai sangana tu anakna? Iya. Emboi, emboi, emboi. Oh, di dalam. Nai pi anakna? Nurda, Nurda, Nurda. Nurda! Inde makina. Wih. Kanjappa kahonroangnge okke. Niga si? Oh, Tati. Inde makina. Naobbi manenni anak, nai pi sidi? Oh, Yummang. Hah? Oh, Yumma. Oh, Umma Rahmawati. Inde makina we, Masya Allah. Benneng yang kalingai alena almarhum Abdurrahim tomatoatta malam ini. Naobbinni anakna. Naobbi manenni bali bolana. We, bali bola. Lo manenni mai maka kanja onroangngi okkoiwe. Naobbini jamaahna Babus Salam. Naobbini imanna, mbo itu Pak Imam. Oh iya, naobbiki Puang. Naobbi tu imanna. RK1. Inde maneng maki. Kanjappa kahonroangnge okke. Tapi he, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala meninggal dunia, pada miakkullui rekreasi, Pak Ibu. Iya. Ah, maaf nangka, Ustaz. Tapi apa kata Allah? "Innalladzina qalu rabbunallah, tsumma istaqamu." Sesungguhnya orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesungguhnya orang-orang yang mengatakan bahwa Allah adalah Tuhanku, tsumma istaqamu, lalu kemudian istiqamah melaksanakan perintah Allah, tatanazzalu alaihimul malaikah. Ri wettunna tomatoatta Abdurrahim almarhum melo icabu nyawana ko malaikatna Puang Allah Ta'ala. Apa kata malaikat? Malaikat, satu malaikat dipanggil oleh Allah. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Engkau turun saksikan malakal maut. Engkani tu atakku e, Pak Abdurrahim e, melo ni tu icabu nyawana okko malakal maut. Engkau turun, wahai malaikatku, bisikkan di telinga kanannya. Apa kata malaikat? "La takhafu." Farahim, aja na to mitau melo mate. Sakit itu mati, Farahim, tapi aja na to mitau, kata malaikat ini. "Wala tahzanu," aja na namasse nyawata melo salaiwi wija-wijatta, aja na namasse nyawata melo salaiwi baineta. Kamu pakai bainena? Aja na namasse nyawata melo salaiwi appota, Farahim. "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Kata malaikat ini, "Hei Farahim, lihatlah surga yang Allah janjikan kepadamu." Masya Allah. Begitu beliau melihat nikmat surga, kata Allah, "Malakal maut, cabut ni masiga nyawana itu atakku Farahim, agar dia tidak merasakan bagaimana sakitnya kematian itu." Alhamdulillah. Orang yang beriman kepada Allah, passampajang mate, Bunda, insya Allah. Tau makanja mate, apa kata Rasulullah? "Wa in kanat salihah," wettunna alena tomatoatta Farahim, purani dio ipawalungi, lalu kemudian isampajangi, ri wettunna melo nibawa jenazahna lao ki buru'e, sesungguhnya Farahim berkata kepada anaknya dan keluarganya, "Qaddimuni, qaddimuni, anak, pasigaki anak mubawa, pasigaki anak." Pasigaki anak mubawa. Aja na anak mupaleppang-leppang. Kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan kubur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Iya ko tau makanja mate. Tapi iya ko tau koro-koroang mate, besti. Abu, tau semua tu disanga koro-koroang. Bahasa Makassar te. Ayo, tau koro-koroang. Tau semua tu disanga. Iya ko makkunrai tabehe, tuli nagarra-garra lakkainna, takoro-koro atu. Ibu. Ibu. Oh, Besti. De nawedding maloppo sadanna makkunraie ko sadanna lakkainna tabehe. Ayo. De nawedding maloppo sadatta ko sadanna lakkaitta. Wedding mo maloppo sadatta iyako tarui banta. Layar sentuh. Woi, palakan rokok. Tapi salama de nataru bunda, de nawedding bainewe maloppo sadanna ko sadanna lakkainna. De to gaga ko RT 2? Ah, mega? Aja to mate idi bunda. De to gaga. Mitau, mitau mi. Sisaga. Mangaku memang ni, wenni mi. Anggota. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Masiga tu mate lakkaie ko tuli tagerra-gerrai, masiga mate jantungan. Engka mi mattoje makkunrai, Masya Allah. Terlambat cinampa mi kasi lakkainna lisu bolae, sigerissi ni sinna. Lo memang ni nako, masessa nako, kong, kong. Engkani kasi lakkainna. Ma. Aneku. De namelo nabukka. Oh, si nabukka na. Palakan dosi ko. Woi, makan. Nangkalingaki bali bolana. Sai ko memang to. Ah. Tabe, tabe, tabe. Oi, Bu. Oh, Besti. De nawedding. Dosa loppo. Oh, de to gaga. Alhamdulillah. De napaja manenna. Iko memang to, i telpon ko de mo, i chat ko de mo balas-balas. Ui. Makkeda lakkainna. Mate ni lampu e to mopi radio e. Ananna mopi. Masya Allah, ayo. Iyanatu disangai koro-koro, koro-koro. Wa in kanat ghairu salihah, iya ko tau koro-koroang mate naseng Nabitta, tau de namakanja mate naseng Nabitta. Ri wettu purana idio ipawalungi, lalu kemudian mi purani sampajangi, ibawani lao ki buru'e, apa kata si jenazah? Ya wailaha, aina tazhabu biha, wena, we selessureng, keluargaku, palisuka, palisuka, palisuka. Palisuka, mitauka, mitauka, palisuka. Masya Allah. Iya ko tau maja. Wa in kanat ghairu salihah, iya ko tau maja mate, naillau yoko keluargana, wena, parewa ka lo bolaku na, parewa ka na, mitauka. Masya Allah. Silessureng malebbiku, nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Oleh karenanya, jangan sampai kita sibuk mempersiapkan kematian. Jangan sampai kita sibuk mempersiapkan urusan-urusan dunia, Pak Ibu. Iya. Sibuk ki passadia malam tahun baru ta biasa. Iya. Satu bulan sebelum malam tahun baru, itelpon memang ni to punna iti. Halo. Engka ga taeng itimu di situ? Campur-campur teh. Engka ga itimu? Pira? 10. Oh. Sibuk ki passadia malam tahun baru ta, Pak. Pura maneng ni telpon pa eletongnge. Iya, paccaya-caya. Bahkan eletonna malucca purani telpon, "Halo." Biasa kan ka malucca okko? Oh iya, aja na tapatama ko kampotta, bahaya. Iya. Malucca ko engka itu malucca tu. Iya. Jangan sampai kita sibuk mempersiapkan malam tahun baru, Bapak Ibu. Tapi kita tidak pernah sibuk mempersiapkan malam pertama di alam kubur kita. Di. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, mengapa ya? Setengah jam itu ya? Ya, jadi itu ya, ko mattasia kapang de nengka namaitta. Di, ayo, Bu. Ayo, Bu. Iya, ko mattasia ka ya Bunda de nengka namaitta. Iya. Pada prinsipnya, iyaro ya, namoto tu maponco ko tama manemmui. Di, ayo. Iya, daripada malampe na tama sitengnga besti baja, de. Ayo. Kira-kira kega embo itu tapi lei. Maponco ega tapi tama manengi besti daripada malampe na tama sitengnga mi. Ye? Malampe na tama mana, Pu Imang? Jangan sampai tabe he, aja kita salah paham. Ya ceramah te, ceramah, ceramah. Iya ko maponcoi caramae, wedding jaji engka tapala, engka tasseng, engka tapahang. Iya ko malampei, saya berapi-api, "Eh, bapak-bapak!" Oh, alena monri. Oh, matindoi. Lisu lo bolana itanai ko lakena, pole penna ki, pole ki mattasia di bolana anu, parahi. Ina itu mattasia nasengi Ustaz Besti. Apa tu nasang Ustaz Besti? Ya, mo tu. Mengapa ko? Matinroi. Magi, malampe ladde carame. Iya, di. Jadi, maponcoi na Bunda, di? Iya. Jadi, ibacani doa. Oh iya, tambai 5 menit, Dek. Itambai 5 menit. Namu matu pasti tambai 5 menit. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi alena almarhum tomatoatta Abdurrahim malam ini, Masya Allah, ongkang-ongkang kaki di alam barzakh. Beliau ini pada miokoloi rekrea. Oke sih. Biasa ngilo rekreasi. Iya, ko loki ammani, loki maga. Ih, anre nanya. Loki ammani itu rekrea. Aga tujuatta lo rekreasi, Besti? Aga tujuatta lo rekreasi, Bunda? Menghilangkan stres, menghilangkan capeknya dapur, menghilangkan capeknya kantor. Loki ammani, iya ko lottu naki ammani, wih, mita naki bomba-bomba silellung-lellung. Makkedani tu, ih, enaknya kau, tappalennya jessa di lasanna ulukku mita bomba silellung-lellung. Namulli lettu pasi bolae nappaki lippu. Tamakkoro Bunda de. Iya ko lettuki ammani, yarega loki, ay, malino, Masya Allah. Mitaki pohon pinus, wih, enaknya kau. Cakke pa jessa di papinadingi, makanja jessa di pikirangi, de'na malasa ulue. Mita pohon pinus. Iya, namulettu pasi bolae nappaki lippu. Itulah tujuannya rekreasi, Bunda. Refreshing, menghilangkan capeknya dapur, menghilangkan capeknya kantor. Apa kata Abdurrahim tomatoatta? Weh, Masya Allah. Kanja pakaje okkoe we. Weh, lo maneng naki mai. Saya sudah tidak stres di sini. Manyaman nyawaku okkoe. Bagi orang yang punya amal yang banyak, insya Allah, maka mereka akan merasakan nikmat di alam kubur sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alena tomatoatta almarhum Abdurrahim di alam barzakh, tinro-tinrona pada tinrona botting parue, alhamdulillah. Iya. Biasa iya botting paru. Bu, biasa iya tinro botting paru. Iya. Itulah yang dirasakan bagi mereka yang punya amal banyak nanti di alam kubur. Makanya mari kita siapkan diri kita untuk menuju kematian itu. Iya. Nasaba iya ko to mate na Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Taemmo, jomo to massempajang. Makanya massempajang memang ni okko lino sebelum kita meninggal dunia. Makanya tabe Pak Ibu, ada dua yang ditunggu oleh orang yang meninggal dunia. Ada berapa, Besti? Dua. Yang pertama adalah doa. Tania doi. Doa. Oleh karenanya tabe he, Ibu Ratna, I Nurda, I Tati, I Numma, I Umma. Ya. Iya, Umma. Tapi ternyata yang paling utama yang dia tunggu doanya adalah kita-kita tuh, saudaraku. Setiap anak yang berdoa di dunia, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Masya Allah. Setiap doanya anak yang ditinggalkan berdoa di dunia, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Eh Puang, taddampengi kasi dosana dua pajajiakku, ya Allah. Taddampengi kasi dosana ambo'ku, Puang. Masya Allah, luaskan kuburannya, ya Allah. Maka di setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya alena almarhum. Bukan cuma untuk alena wijanna almarhum Abdurrahim, tapi untuk kita semua ini, Pak, Ibu. Iya ko lembani lori pammasena dua pajajiatta. Iya. Beliau sudah dipanggil duluan oleh Allah, jangan pernah lupakan untuk mendoakan. Sama magi, doalah yang ditunggu oleh beliau. Setiap kita berdoa, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Alhamdulillah. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Tadi di iya anakta, engka tu anakta. Wih, tadi. Udah mau dikasih. Tadi di anakta, Pak, tadi di anakta. Nasaba magi, iyanatu anakta wedding millau doang. Tadi di anakta, Bunda. Oh, matinro ni kau kasi. Oh iya, iya, de na maitta na, de na maitta na. Iya. Iya. Oh iya. Joko matinro. Angka de tu muruntu jalangkote ko tinro. Tadi di anakta, Bunda, tadi di anakta, Pak. Iya mitu anakta, iya ko mateni. Setiap anak itu berdoa, Allah kirimkan cahaya ke alam kubur. Ayo, Bu. Oh, Besti. Aja mo taharapi lakkaitta, Bunda, millau doangangi sampai mati. Oh, Besti. Aja mo tatajengi lakkaitta, Bunda, millau doangangi sampai mati. Jangan tabe-tabe, Padi. Oh, Pak. Millau doang pakamaraja, Pak. Apalagi ko malolo maneng mopi, Bunda, makko mopi tu namate lakkaitta. 1 bulan, 2 bulan, wedding mopi terri ko sujudna ranjang. 3 bulan kemudian, wedding jaji maccan. 5 bulan kemudian, wedding jaji bot. Tapi Bunda, kira-kira ko pura botting naelo doang mopi ka to, de? Naelo doang mopi ka? Idi moto tu makkadai, de'na. De'na. Baine barunna mani napakkatta, Besti. Iya, de' kenapa, Pak? Sigandengi baine barunna rueng lalo ko yolona kuburuta, Besti. Makkutana baine barunna, "We, sayang, boy tu kuburna tu baine pertamata?" Tania na limanna napake majjillo, Bunda, tania na. Ajena mani makkarangkarui. Tahu, tahu. Ih. Aga pi namate ni. Makanya yang akan selalu mendoakan kita anakta, Bunda, wijatta. Ustaz, wai taeng wijakku ya, Ustaz. Tabe anureta, Bunda. Ya kulloi massikola tabalancai. Berikan dia uang aja tasekkekangi. Kenapa? Iya tu anureta, setiap dia berdoa, maka di setiap itu pula pahalanya akan mengalir ke kita. Jadi aja tu masekke ko anureta, iyaro de gaga anakna. Iya. Iya ko massikola anureta, wena. Biayai. Ayo. Ayo. Biayai anureta, iya ko de gaga anakta. Nasaba magi, iyanatu anureta passelle anakta, Bunda. Itulah yang akan mendoakan kita. Setiap dia berdoa, maka di situ itu pula Allah kirimkan cahaya ke alam kubur kita. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Ajaki to pada Haji Bakri. Terus, engka ga yaseng Haji Bakri, oke? Ada tu, Kak. Iyaro Haji Bakri, Pak, sungguh minasa. Tabe, Puang, Haji Bakri. Nappa siminggu matena bainena botting. Wah, tau hebat. Nappa siminggu matena Haji Makkunrai, botting Haji Bakri. Sipulungi majelis taklimna Babussalam. Jalan ceritana, te. Sipulungi majelis taklim, naloi Haji Bakri ko sungguh minasa. Halo, assalamualaikum. Makkeda Haji Bakri, niga ko je tu? Ji, lemmuna nyawata, Ji. Nappa siminggu matena Haji Makkunrai lo naki botting, makkeda Haji Bakri, magai? Natena torimu. Wah. Hah? Iya. Makkeda iye majelis taklim, Ji, Ji, Ji. Depa kasi namarekko keci Haji Makkunrai tu lo naki botting. Makkeda si Haji Bakri, magai, de memang namarekko. Nasaba wattu pabbosi memang makkokkoewe. Mau pabali-bali. Makkeda iyaro majelis taklim, Haji, niakku kasi lokko maiye, melo kappudangi, uparingerangiki. Makkeda Haji, nappe kasi siminggu matena tu Haji Makkunrai lo naki bottingnge, uparingerangi mi. Makkeda Haji Bakri, wa, melo muparingerangi, aja na naiya muparingerang bo. Aja na. Makatosi, engka ro bali bolae ndie, lo mupudangnge. Makatosi ro bali bolae, Haji Mamu. Itu yaseng Pak Mamu ko e. Engka ro Haji Mamu, lo mupudang, makatosi to Haji Mamu. Iyaro Haji Mamu, njopa na mate bainena, bottinni, ero lo mupudang. Iyaro. Iyapa nasengngia siminggu ni matena Haji Makkunrai. Engka re. Haji Mamu. Njopa na mate baine, bottinni kira. Haji Bakri sungguh minasa, Bunda. Di, silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku kai hadir. Jadi yang pertama natajang alena tomatoatta adalah doa. Wah, iya mo tu Ustaz, we, iyaro kasi anakku, Ustaz. Kusuro kasi mangaji ko tu masigi Babussalam, Ustaz. Wih, lo mi kasi mannange-nange, Ustaz. Di, biasa tu kasi engka anak makkoro. Ya, tabe Bunda, iyana ole-ole walengnge. Deh, ole-ole walekki, tabe he, melogi galo massikola anakta, iyarega ta, melogi ga tateddu, takatenni aja, aja tallupaiwi takatenni ulunna. Ibu, Ibu, katenni ulunna. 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 Iya. Anakta, anakta. Serra'na, serra'na. Ulunna. Iya. Anakta. Iya. Bacaki dua surah, Bunda. Kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan dua surah ini kepada anaknya, nakatenniwi ulunna. Ulu. Nakatenniwi ulunna anakna, nappa nabacangi yang pertama surah Al-Qadar. Tasemoi sanga tu surah Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatil, tapala maneng. De? Tapala iye to? Yang kedua, lanjutkan membaca surah Al-Kautsar. Inna a'taina kal kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Njo mo tapala ite, patapala maneng di. Inna anzalnahu Al-Qadar sibawa surah Al-Kautsar. Insya Allah, barang siapa yang selalu membacakan kepada anaknya, di saat nakatenniwi ulunna anakna nabacakan iya dua surah, insya Allah, apapun yang dicita-citakan anak itu akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kata Imam At-Tamimi. Di? Ayo, Bu. Iya, iya, takatenni ulunna, tabacanni. Iya. Ustaz, iya ko lakkai batta, Ustaz? Apanna tu dikatenni? Oh, Besti. Oh, Besti. Tabe he, iya ko bapak e batta. Ayo. Iya ko matinroni, mangorro-orroni. Ah, lo nakiccoro-coroi. Bacangi cappa'na surah Al-Imran. Surah cappa'na. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu isbiru. Wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Burrungi accoli ataunna, Bunda. Bu. Cappa'na surah Al Imran, insyaallah. Iya ko pangemosiang, insyaallah. De to na melo ketinggalan bapak, nasaba bahaya na panrasa ki ustaz e. Jadi Bunda, oh Ibu, tabe degaga iya ko makkunrai, Pak, tergantung pole di turane. Iya, Pak. Insyaallah di. Ibu. Makanya tabe, Pak. Oh, Pak. Tabe, tabe, Pak. Makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada beberapa yang disunnahkan oleh baginda Rasul. Nasaba magi iya tu makkunraie, kalau kita hargai, kita muliakan, maka dia akan lebih memuliakan dan menghargai kita, betul? Iya. Tangkalinga, Pak. Coba, Pak, tangkalinga, Pak. Ini yang disunahkan oleh baginda Rasul. Iyaro Nabitta yako nobbi bainena selalu dengan panggilan sayang. Iya. Iya poja idi makkokkoe. Iya ko engka melo yassuruang, engka melo illau. Weh, makkeda mena aga? Kama koro, Pak, di? Iya ko mangobbi bapak e. Weh. Pasti jawabannya, aga je? Tapi coba gare, to disayangi, Pak e. Sayang. Tangkali, Pak. Omam. Lembut suaranya, Pak. Kenapa? Karena mereka merasa disayangi. Mereka dihargai, mereka dimuliakan. Tapi cari, tapi, taperhatikan gare, Pak. Iya ko tagorai millau ki handu, na tagorai bang. Ada kan jalo handu ya ko te? Pasti makkoi, Pak. Angkai. Iya, Pak. Iya. De kena ko. Tapi coba gare. Sayang. Talang gare handu ya ko te. Kalau manganna kasi. Engka, Pak. Sayang. Kamakko. Kenapa? Karena dia merasa disayang. Wajarlah ketika berkata baginda Rasulullah, "Sayangi istrimu." Dan salah satu yang memperlancar, memperluas rezeki kita adalah ketika kita menyayangi istri, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Kalau selama ini galutta, Pak, salah-salangi, Pak, aja na tollo sappa makkada gara-gara balawi, aja jolo, Pak. Periksa sama ibu, Pak, di rumah. Jangan sampai hatinya sakit, Pak. Iya. Tuli tapaterri marenni kapang atinna, Pak. Yakin saja, Pak. Kalau selama ini pekerjaan kita gagal, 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 paressa, Pak, Ibu. Paressa Ibu, Pak. Kira-kira kapang depa nengka tabawa ko Jalan Melati? Rasa masa Jalan Melati? Iya tu makkunrai pattare, pabaye pabalu ulaweng, Jalan Melati. Tabe iya ku malasa-lasa semma-semma bolo mi makkunrai, Pak. Iye, tabe he. Aja na tabai lo puskesmas, Pak, aja na. Aja na talengi pabura ko masambangi bunda-bunda. Aja na. Suroi mappakea, Pak. Ale kunci motoro e, kunci oto e. Enre ko. Pak. Pak aja, Pak. Langsung sehat. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Di? Oh, Pak. Oh, Pak. Sayangi istri kita, Pak. Iya. Kemudian tabe, kalau selama ini rezeki kita belum dilancarkan oleh Allah, satu rahasianya yang diajarkan oleh baginda Rasulullah. Setiap melo itasalai bolata, Pak, jangan pernah lupa untuk selalu mencium kening istri, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Itu adalah sunnah, Pak. Iya. Bu. Biasa moki, ya? Biasa moki? Biasa moki, Pak? Alhamdulillah. Iya, Pak. Biasa ka. Oh, Ustaz, matoa ni, Ustaz. Aja tu makkita matoa, Bunda. Aja tu makkita matoa, Pak, makkita appalangi. Iya. Kalau mau dilancarkan usaha kita oleh Allah, mau diluaskan rezeki kita oleh Allah, periksa sama ibu di rumah, Pak. Mungkin kita belum terlalu sayang sama dia. Iya. Setiap meloki salai kapang bolai de nangka tau ummai, Pak. Ummai, Pak. Tabe, tabe, Pak, di. Engka lima, tabe, ada lima anggota tubuhnya istri, Pak, yang wajib untuk biasakan untuk diumma, Pak. Biasakan untuk diumma. Yang pertama, tabe, Pak, jangan lupa mencium ubun-ubunnya, sarra'na, Pak. Bapak. Yang kedua, jangan lupa cium keningnya, Pak. Yang ketiga, jangan lupa cium, yang keempat, jangan lupa cium. Yang kelima, jangan lupa cium telapak tangannya, Pak. Selama ini yang selalu mencium itu, Pak, hanyalah istri. Tapi, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Tangkalingai. Ada lima anggota tubuhnya istri, Pak, yang harus dibiasakan untuk ubun-ubun. Tanda apa itu, Sas? Ternyata ko meloki mita lembut hatina baineta, Pak, selalu mencium ubun-ubun. Mencium keningnya, insya Allah tuli naingerrangi baineta, Pak. Itu tafsirannya. Barang siapa yang selalu mencium pipi istrinya, maka istrinya selalu sayang sama dia. Barang siapa yang selalu mencium punggung tangan istrinya, maka istrinya akan hormat kepadanya. Dan barang siapa yang mencium telapak tangan istrinya, maka sesungguhnya istri itu akan selalu melayani suaminya. Praktekkan, Pak. Weh, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sijanni, Pak, di, sijanni. Mengapa? Manrasa urane? Ai, taroni manrasa. Iya, sijanni, Pak, sijanni. Dek, makkoni lo kapa, Dek. Ya, intinya tabe, Pak. Sebelum nale taro-tarona Puang Allah Ta'ala, sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut datang untuk mencabut nyawa kita, pada engkai nalena, naola alena tomatoatta Abdurrahim, tabe, Pak. Sebelum iolai aga laleng naolai alena tomatoatta, maka marilah kita mempersiapkan diri kita untuk menuju kematian itu. Iya. Tabe, passadia aleta menuju kematian itu. Dengan jalan bagaimana, Ustaz? Dengan jalan mengingat Allah. Mengingat Allah yang bagaimana, Ustaz? Dengan jalan melaksanakan perintah Allah. Perintah Allah yang dilaksanakan apa, Ustaz? Awwalu ma yuhasabu bil abdi yaumil qiyamah as-salah. Iyana, Pak, tujuatta tuo ko lino pasiddimi. Tujuan kita hidup di dunia ini satu. Tennapodo mana ri wettu engkana malakal maut melo cabui nyawata, kita semua ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Yang akan mengantarkan kita kepada kematian husnul khatimah adalah beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan jalan bagaimana? Dengan jalan melaksanakan sholat. Aja tacaribiangi sampajangi, Bunda. Aja tacaribiangi sampajangi, Bunda. Aja tacaribiangi sampajangi, Pak. Insya Allah. Iya, iya, ko taparakaiwi sampajangi, Allah yang akan pelihara hidup kita di dunia, dan insya Allah, Allah akan pelihara hidup kita sampai di akhirat. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan padaki mantang kemenakna sinjai, Pak. Masya Allah. Sementara sujud di rakaat kedua, di sujud terakhirnya, njo mo nammenre. Mangapai? Sudah dicabut nyawanya oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara massampajang di sujud terakhirnya, dicabut nyawanya oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua ini, Pak, Ibu, meninggal dalam keadaan beribadah kepada Allah. Amin ya rabbal alamin. Weh, satu minggu kemudian, Pak, kallolo si mate sujud di tempat yang sama. Iya. Tapi gara-gara male deccelengangi massai. Iya, ilalang matoro masigi, ilalang masigi. Assuju matoro, Bunda, assuju, tapi male deccelengangi massai. Akhirnya matinya mati dalam keadaan su'ul khatimah, jelek penghabisannya. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal. Engka jalangkote? Ah, taparessa jalangkote itu, Bunda Besti. Iya, ko makaddoni tu jalangkote, makko tu kaddona Nabi Tiku, makko kehe, kehe. Taparessa-paressa itu. Yang terakhir, yang terakhir, yang terakhir, yang terakhir, Dek. Terakhir, Ibu. Oh, Pak. Terakhir, Pak, terakhir. Iya, wettukku melo lo mai, Pak. Assala naitaka iro pakkonterre mappakeang jas, pasti makkutana si, "Pak Ustaz, melo siki lo kenro tu?" Pakkonter. Konter. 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 Iya. Anu pulsa, pappakanja HP. Nah, kebetulan ko yolo bolae kasi rumah kontra, setiap melo ka masuk makkutana, "Ustaz, beki melo lao?" Makkadaka mabela-bela lao ku matu inae. Insya Allah pura ka massempajang mangaribi, melo ka menuju Kecamatan Duampanua. Okko Bittoeng. Oh, apa nasengngi pakkonterre? Wah, to mattajeng-tajeng tu pale beppa. Makkadaka, oh, aja jolo mattajeng beppa. Issekkara to mabessa ka to yokoro to masekke ga. De, kupudangi. Kucuritangi, iya, kucuritangi. Makkadaka, oh, aja jolo, Nak. Issekkara to masekke ga to yokoro to mabessa ga. Artinya apa? Tabe Puangnge, tabe Puangnge. Iya pale iya ko engka, alhamdulillah. Iya. Iya pale iya ko de gaga, de namarigaga milo tulung atau usahakan laloi. Oh iya, iya. Iya, kuburangi tellu pai gammai. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, makkoniro kapang wala siperang-arang, Pak Ibu. Insyaallah, mudah-mudahan tudang-tudatta iwenniwi mancajiwi tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Abdurrahim. Al-Fatihah.